baik. Coba kita, kalau kita berdoa dalam nama Yesus, amin. Di mana di Alkitab ada kata-kata yang mengatakan bahwa kita berdoa, ada doa di Alkitab yang dalam nama Yesus, amin. Saudara, saya dari Kejadian sampai Wahyu tidak ada kalimat dalam nama Yesus, amin. Itu tidak pernah ada. Ya. Nah, tetapi itu bukan berarti pakai itu juga salah. Yang penting di sini bukan kata-kata tapi pengertian. Jadi begini, saya percaya bahwa saya kalau berdoa, kalau bukan karena jasa Yesus Kristus, doa saya tidak mungkin sampai kepada Bapa. Ya, tidak mungkin doa saya bisa tembus sampai kepada Bapa kalau tidak jasa Tuhan Yesus. Karena itu maka saya bilang berdoa dalam nama Yesus, maksudnya adalah karena jasa Yesus doa saya sampai kepada Bapa. Jadi biarpun kita berdoa tidak pakai kata-kata dalam nama Yesus pun, tapi yang penting kita sadar di hati bahwa doa saya ini sampai kepada Bapa karena Yesus, itulah doa dalam nama Yesus. Tapi kalau kita mengucapkan dalam nama Yesus keluar dari mulut kita tapi tidak ada kesadaran bahwa doa sampai pada Bapa karena jasa Yesus, juga salah. Ya, jadi ini adalah yang penting adalah pengertian. Nah, terus boleh berdoa kepada Yesus langsung. Nah, coba mari kita buka Kisah 7 ayat 59. Ya. Kisah 7 ayat 59. Kisah Rasul 7 ayat 59. Sedang mereka melemparinya, Stefanus berdoa, katanya, "Ya Tuhan Yesus, terimalah rohku." Ya, jadi langsung ya, Stefanus langsung ya, "Ya Tuhan Yesus, terimalah." Artinya doa bisa langsung. Boleh berdoa kepada Bapa dalam nama Yesus bisa, tapi berdoa langsung kepada Tuhan Yesus juga bisa. Tadi kedua soal haleluya. Itu haleluya ini kan bahasa Ibrani. Ya, itu asalnya adalah Hillel atau Halel. Ya, Hillel atau Halel itu artinya puji. Haleluya. Ya, itu kependekan dari Yahweh. Jadi Haleluyah, puji Yahweh. Tapi dalam tata bahasa Ibrani itu ditulis dalam bentuk imperatif. Imperatif itu bentuk perintah. Jadi diterjemahkan bukan puji Yahweh, ini perintah. Pujilah Yahweh. Jadi bukan puji Tuhan, tapi pujilah Tuhan. Kalau saya bilang pujilah Tuhan, saya mesti bicara pada siapa? Saya tidak bicara kepada Tuhan, tapi saya bicara kepada orang. Maka misalnya saya bilang pada saudara-saudara, pujilah Tuhan. Berarti saya mengajak atau memerintah saudara puji Tuhan. Tapi saya tidak bisa memerintah Tuhan untuk puji Tuhan. Ya, dengan demikian maka paling cocok kalau haleluya seperti tadi Pak Ari bilang, haleluya itu digunakan oleh pemimpin puji-pujian. Saudara-saudara, haleluya. Artinya, mari kita puji Tuhan. Tapi kalau saya berdoa Tuhan, haleluya. Saya pernah dengar 3 orang berdoa, "Oh Tuhan Bapa kami di surga, haleluya. Kami datang ke dapur-Mu, haleluya. Oh Tuhan berkatilah kami, haleluya." Terus haleluya. Nah, haleluya ini kan bentuk perintah. Dan terus dia perintah siapa? Ya kan? Nah, itu kurang pas. Nah, kenapa mau ketawa? Pernah dengar juga? Nah, ya kita pernah dengar banyak begitu juga. Nah, terus ini roti dengan anggur ini kita bisa ganti atau tidak? Ya memang ada pendapat berbeda. Ya, ada yang bilang kira-kira kalau kita di Papua pojok sana yang roti cutilan kita bisa ganti dengan ubi kayu atau tidak? Ya. Nah, anggur ini kita bisa ganti dengan Fanta merah atau tidak? Ataukah teh? Ya. Memang ada pendapat berbeda. Tapi kalau menurut saya sih kita ini sesuatu sakramen, yang sesuatu yang sakral. Itu sampai baptisan. Tuhan sudah perintah baptis dengan air.
Karena terjadi dalam sejarah gereja, ada orang yang karena pada gurun tidak ada air, maka membaptis dia dengan pasir. Nah, tapi persoalannya adalah tidak kebetulan Alkitab menyuruh kita menggunakan simbol-simbol itu. Jadi air ini kan simbol pembersihan. Nah, kalau kita baptis taruh dengan pasir, nah itu bukan simbol pembersihan lagi. Itu simbol pengotoran itu. Ya. Nah, begitu juga dengan roti dan anggur ini, yang menggambarkan bagaimana tubuh Tuhan dihancurkan, ya, darah itu dicurahkan. Ya bisa juga ubi kayu kita pecah-pecahkan, ya kan? Tapi kan nanti jadi rumit. Sekarang misalnya ya, di sini ada ubi kayu ya. Dan ini kita kan pakai air. Pada malam terakhir pada waktu perjamuan Tuhan Yesus mengambil apa? Mengambil ubi, begitu, dan memecah-mecahkannya, dan ubi ini adalah tubuhku. Pada waktu ibu pendeta bilang ubi ini adalah tubuhku, jemaat, wih, itu betul. Tapi kalau kita mau ambil ubi tapi mulut bilang roti ini dipecah-pecahkan, jemaat apa itu? Ubi memang tuh bilang roti, ya kan? Nah jadi rumit, jadi rumit. Jadi kalau kita ganti, berarti formula kelima mesti ganti, sudah lain dari Alkitab. Tapi kalau kita mau pertahankan formula Alkitab, tapi yang kita angkat bukan roti, ya. Roti ini kayak baju kaki, itu angkat ikan, gitu. Nah, ya, jadi rumit. Jadi memang sebaiknya kita tetap pakai mempertahankan roti dan anggur, ya. Selanjutnya mau kayak apa dulu ya? Perpuluhan potong kasih sayang. Nah, kalau kita baca di Alkitab itu, maka persepuluhan itu adalah tanggung jawab orang Israel dan harus dibawa ke rumah perbendahara, yaitu rumah Tuhan. Nah, karena itu maka persembahan persepuluhan itu adalah tanggung jawab orang Kristen kepada rumah Tuhan, seperti kata Maliaki, supaya tersedia makanan di rumah Tuhan. Jadi gereja Tuhan itu beroperasi itu pakai apa? Ya pakai persepuluhan dan jemaat itu. Ya. Nanti untuk hamba Tuhan pribadi itu, ya nanti baru gereja yang kelola. Ada majelis jemaat yang mengelola untuk pembiayaan hidup dari pendeta. Tidak boleh diberikan pada orang miskin, tidak boleh diberikan pada yang lain-lain. Karena itu tanggung jawab pada gereja. Karena itu kalau kita misalnya mau berikan pada kebutuhan doa, mau berikan kepada hamba Tuhan langsung, mau berikan kepada orang miskin, jangan ambil 10%. Ingat, kita punya penghasilan 100%, 10% kita kasih taruh di gereja, tapi masih ada 90 di kita kan. Nah kalau mau bantu orang miskin, pakai yang 90. Kalau mau kasih persekutuan doa, kasih dari 90 itu. Mau kasih sumbang sekolah teologi, ya pakai dari 90 itu. Kolektif, ya dari 90 itu. Nah, tapi 10%-nya harus diberikan kepada gereja. Tapi kalau biarpun diberikan pada gereja, tapi tidak harus gereja sendiri. Kalau misalnya saya punya gereja suka kaya raya, ya, ini saya punya gereja suka kaya, beli pendong kaya, kadang-kadang memanfaatkan duit secara tidak bagus. Saya lihat, iya, gereja di kampung sana yang kira-kira dia membutuhkan. Tidak apa-apa saya alihkan, saya punya persepuluhan itu ke gereja yang membutuhkan, tapi asal harus tetap gereja. Dasarnya adalah bahwa di dalam perjanjian lama persepuluhan itu tidak diberikan kepada yang lain, tapi diberikan ke rumah perbendaharaan. Di tempat itulah harus kamu bawa. Itu banyak ayat begitu. Satu tadi apa? Oh, doa pakai selamat pagi, selamat siang, selamat malam. Sekarang apa makna kata selamat? Selamat itu artinya apa? Ya itu satu sapaan, tapi sapaan menggunakan kata selamat itu artinya apa? Sesungguhnya ketika saya bilang Pak selamat pagi, maksudnya pagi ini Bapak selamat, ya kan? Selamat siang, nah, selamat siang ini kamu selamat. Selamat sore, kamu sore ini kamu selamat. Selamat pagi Tuhan, artinya semoga pagi ini Tuhan selamat. Nah begitu, gitu. Siang ini Tuhan selamat, sore Tuhan selamat. Atau juga begini, kita kan menggunakan selamat pagi, siang, sore. Pagi itu mengapa kita bilang selamat pagi, selamat
siang, selamat malam, karena kita memang punya pagi, siang, dan malam. Karena kita ada di dalam waktu, maka kita kenal pagi, siang, malam. Tuhan itu tidak di dalam waktu, Tuhan di atas waktu. Jadi Tuhan itu tidak kenal siang, pagi, siang, sore, malam, tidak. Tuhan itu kekal, tidak ada waktu, waktu tidak batasi. Kita ini ada pagi, siang, sore, malam karena kita ada dalam waktu. Tapi Bapa Tuhan di atas waktu. Nah karena itu maka kita mengucapkan selamat pagi, siang, sore, malam. Padahal pagi itu kan tidak ada pagi, tidak ada siang, sore, malam. Nah sehingga memang secara teologis rasanya kurang pas itu lagu. Selamat pagi Papa, selamat pagi Yesus, selamat pagi. Nah, ya walaupun lagu itu tenang, ya toh, tapi sebenarnya secara teologis itu tidak tepat. Tapi bukan berarti saya bilang begini, artinya saya bilang begini, kalau saudara menyanyi begitu atau berdoa begitu, Tuhan tidak terima doa saudara. Bukan. Karena begini, kadang-kadang Tuhan mendengar doa kita yang Dia pahami adalah maksud hati kita, bukan mulut kita. Saya kasih contoh. Ada anak kecil yang diajar doa makan. Hanya doa makan. Tuhan berkati makan ini. Amin. Hanya itu saya nggak tahu. Satu hari dia main-main di lapangan, satu kerbau lihat dia, kerbau langsung lari ke tangan dia. Begitu lari ke kerbau lari tangan dia bilang dia harus berdoa. Langsung dia tutup mata dia, Tuhan berkati makanan ini. Amin. Dia amin itu kerbau sebelah. Dia sebenarnya mau berdoa untuk Tuhan tolong dia dari itu kerbau, tapi dia bilang Tuhan berkati makanan ini. Ya toh? Dan Tuhan jawab. Jadi di sini sebenarnya bukan soal Tuhan jawab atau tidak, tapi soal pengertian yang benar. Kalau kita bisa berdoa dengan kalimat-kalimat yang benar, kenapa harus melakukan yang salah? Kalau misalnya kemarin-kemarin salah karena kita memang kurang mengerti, ya tidak apa. Tuhan juga bisa mendengar, memahami, ya tidak mengerti kita. Tapi kalau sudah mengerti, ya mari kita berdoa dengan cara yang benar. Masih ada itu? Tadi. So, habis ya? Ayo, bapak mama yang lain kalau masih ada silakan. Ya. Ada doa lagi. Ada sesuatu dan tempat yang diberikan buat kita semua. Semoga ganti dari ubah ini dari kisah atau lebih baik dari keluarga di sini. Tapi kita semua itu punya kekurangan dan kelemahan yang ada. Oleh karena itu, hal yang kami temui di lapangan itu banyak hal yang kami temui. Yaitu pertama, sekarang adanya HAM ini membuat anak-anak itu tidak takut orang tua, bahkan guru-guru. Jadi pertanyaan saya itu, apakah itu ajaran sesat atau tidak? Karena firman Tuhan itu kita bilang harus menghormati orang tua. Itu yang pertama. Terus yang kedua, banyak hamba Tuhan yang pergi ke rumah saya dan ikut persekutuan doa. Terus mereka bilang begini, Paseo itu masih kompromi dan dosa. Mereka bilang, kita gemit ini masih kompromi dan dosa, yaitu menyanyi masih noe, penyembahan juga tidak sungguh-sungguh. Ini yang jadi pertanyaan buat kami. Saya tidak tahu, saya mau tanya, Roh Kudus itu dia punya karya itu seperti apa terhadap umat ini di dalam penyembahan. Terus yang ketiga, banyak teman-teman anak-anak Tuhan setelah dia merasakan kasih Tuhan, di situ bilang, saya tidak mau bergaul dengan ibu tetangga, saya tidak kenal dengan orang tua. Bahkan itu dia orang tua kamu sendiri, tapi dia menyangka dia orang tua karena dia bukan orang persekutuan doa. Saya tidak tahu itu ajaran sesat atau ajaran yang dia benar. Itu saja, masih banyak tapi. Kita jawab aksi teroleh, nanti kita lupa lagi, Ya. Tadi pertama kan tentang HAM. Apakah HAM itu ajaran sesat atau tidak? Karena dengan HAM ini membuat banyak anak-anak memberontak kepada orang tua. sebenarnya
salah. Pemahaman tentang HAM dan penyalahgunaan HAM yang salah. Jadi kan Pak, saya bukan kesalahan Pak. Ya. Tapi dengan HAM yang ada, anak-anak tidak taat kepada orang tua. Nah ini masalah. Ya. Jadi saya tidak kasih salah. Ya, saya tidak bilang Bapak ada kesalahan, tidak. Namun saya hanya tegaskan bahwa seringkali HAM itu sebenarnya baik. Mengapa? Karena ada banyak orang yang haknya ditindas di dalam dunia ini. Nah karena itu maka HAM itu muncul supaya jangan sampai orang yang tidak mendapatkan haknya sebagai manusia. Dia berhak mendapatkan, tapi akibatnya banyak orang yang pakai kebablasan. Misalnya anak-anak ini hanya demi alasan HAM, lalu mereka lari lewat. Orang tua tidak mau tahu lagi, tidak menghormati orang tua lagi. Nah, padahal kita ingat bahwa hukum itu, 10 hukum itu bilang, ya, hormatilah orang tua. 10 hukum itu dibagi untuk Tuhan dan untuk sesama. Ya, jangan ada pada orang lain itu berhubungan dengan Tuhan. Jangan menyembah patung, hormat kuduskan, ingat, jangan menyebut nama Tuhan, hormat kuduskan siapa? Itu untuk Tuhan. Ada orang yang bilang hormat orang tua masuk untuk sesama, jangan membunuh, jangan berzina. Tapi ada yang bilang tidak. Orang yang bagi bukan begitu. Untuk Tuhan sampai pada hormat dan kudus, hormatilah orang tua. Jadi hormati orang tua pun termasuk itu bagian dari Tuhan. Nah jadi kalau anak-anak sampai tidak menghargai dan tidak taat sama orang tua, itu sudah bukan HAM yang benar itu penyalahgunaan HAM. Nah mungkin kita perlu paham satu hal begini, anak taat orang tua itu tidak mutlak. Misalnya begini, kalau orang tua bilang, oh itu saudara beras, lebih mencuri pisang sebelah ini, apakah anak harus taat? Tidak. Justru anak tidak boleh taat. Dalam kasus begitu berlaku Kisah 5 ayat 29, kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Tapi sekalipun taatnya itu tidak mutlak, tapi hormatnya harus mutlak. Jadi biarpun anak tidak taat sama orang tua, maksudnya tidak mentaati perintah orang tua yang menyalahi firman, tapi anak tidak boleh kurang ajar sama orang tua. Dia harus tetap hormat kepada orang tua. Biarpun dia menolak suatu perintah orang tua, dia harus menolak dalam hormat. Tidak boleh lantas menjadi tidak hormat dengan orang tua. Nah itu menjadi salah. Ya. Jadi yang salah itu adalah ini anak-anak punya pemahaman tentang HAM itu keliru. Ya, seharusnya mereka lebih perhatikan firman Tuhan daripada tuntutan HAM. Ya, yang kedua tadi menyanyi, persekutuan Cara penyembahan katanya orang diminta orang begini. Ini kan masalah puji-pujian itu kan masalah hati. Ya, kita jangan melihat gejala fisik. Karena ada orang yang fisik dia berloncat-loncat di situ menyanyi dengan penuh semangat, tapi apa jaminan bahwa Tuhan terima dia punya? Lalu kalau misalnya saya menyanyi tenang-tenang saja juga, apa jaminan bahwa Tuhan pasti tolak saya? Tidak. Kalau Bapak Mama baca di dalam Kejadian 4, ya, tentang Kain mempersembahkan, Kain dan Habel mempersembahkan persembahan, coba baca baik-baik saat dia bilang, lalu Tuhan menolak Kain dan persembahan. Lalu Tuhan mengindahkan Habel dan persembahan. Coba, berarti di situ ada Kain yang mempersembahkan, tapi Tuhan menolak Kain. Gara-gara Tuhan menolak Kain lebih dulu, persembahannya dia tolak. Lalu Tuhan mengindahkan Habel dan persembahannya. Karena diri Kain diterima, persembahannya diterima. Jadi sebenarnya cara Tuhan menilai orang menerima dia punya ibadah itu adalah Tuhan lihat itu orang dulu. Kalau ini orang ini betul, dia menyembah, Tuhan pasti terima. Tapi kalau ini orang tidak beres, dia tikam lutut di situ juga, lari-lari, lompat-lompat. Kalau Tuhan tidak berkenan pada orang, itu tidak terima. Nah terus terang saja memang ini barang soal selera ya. Saya di gereja saya itu menyanyi juga, ya kita menyanyi kidung jemaat, menyanyi
lagu-lagu semangat, juga lagu persekutuan doa. Tapi terus terang bahwa kalau saya secara pribadi, saya lebih condong pada lagu-lagu tua itu. Tadi malam saya khotbah, saudara lihat ya, lagu-lagu yang saya putar itu kan lagu-lagu tua-tua semua itu ya. Tapi itu indah menurut saya. Kenapa? Karena lagu-lagu tua itu diciptakan, itu bukan hanya duduk 10 menit di komputer mencari lagu. Tidak, itu semua ada sejarah panjang di balik cerita panjang di balik kemunculan lagu-lagu itu. Tapi kalau lagu-lagu sekarang yang semangat-semangat, kebanyakan orang pintar musik tapi tidak pintar pemahaman Alkitab. Maka mereka bisa cipta lagu secara sama, ya seperti Mama tadi bilang ya, selamat pagi, siang, sore. Itu musiknya enak, tapi kata-katanya kurang bagus. Dulu ada lagu yang begini, Yesus, Engkau Roh Kudus yang turun. Yesus itu bukan Roh Kudus. Yesus yang Yesus, Roh Kudus itu lain. Tapi lagunya enak, tapi kata-katanya tidak pas. Nah, tapi coba lihat ini lagu, kita punya lagu tua. La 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 la. Lagu Natal kan? Du la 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 la. Coba lihat nadanya. Ini nada dari rendah ke tinggi, ke tinggi ke rendah. La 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 la. Ini dari tinggi bukan? Kenapa kok tinggi? Karena Natal itu Tuhan Allah dari tempat tinggi turun ke rendah. Makanya nadanya juga rendah, tinggi ke rendah. La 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 la. Setelah itu manusia kembalikan kemuliaan dari tempat rendah ke tempat tinggi, maka dia punya not berubah dari rendah ke tinggi. La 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 la. Setelah itu Tuhan kembali berkati dari tempat tinggi, berkati umatnya di tempat rendah, maka nadanya berubah dari rendah ke tinggi, lalu ke tinggi ke rendah. La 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 la. Kita kembalikan lagi kemuliaan ke tempat tinggi dari rendah. La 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 la. Jadi lagunya hanya tinggi rendah, tinggi rendah, tinggi rendah. Kenapa? Karena Tuhan dari tempat tinggi datang ke rendah, kita dari rendah pergi ke tinggi, Tuhan kembali lagi dari tinggi ke rendah. Itu luar biasa. Kemarin saya cerita lagu-lagu Fanny Crosby ya, sepanjang jalan Tuhan. Wah, rasanya memang lagunya tidak semangat, tapi maknanya sangat dalam. Jadi menurut saya urusan Roh Kudus itu bukan urusan jenis lagu, ya mau cepat atau mau lambat, tapi yang penting adalah maknanya dan penghayatannya. Itu penting. Jadi kalau orang ini tidak usah terlalu inferior dengan mereka yang mungkin menyanyinya lebih semangat. Kalau kita bisa semangat lah, tidak masalah. Ya, saya kira dua orang persekutuan doa itu tidak kalah semangat. Di rumah saya ada persekutuan doa. Ya, jadi kita orang persekutuan doa juga semangat juga. Ya, kita juga penyembahan, tapi kita juga penyembahan ada batas. Kadang-kadang ada yang penyembahan kebablasan, ya toh, kebablasan sampai kadang-kadang separuh kesurupan. Nah, itu yang jadi problem. Ya. Ada orang yang bilang ikut persekutuan doa terus tidak mengakui dari orang tua lain. Ya, itu artinya ada sesuatu yang error di situ. Bukan tidak akui orang tua, bahkan entah dong diajar ke mana sampai bilang ini apa? Sampai orang mati. Orang mati itu tidak boleh pergi. Kenapa? Karena firman Tuhan berkata biarkanlah orang mati menguburkan orang mati. Nah, itu tafsir ayat tidak betul itu, ya kan? Nah, tafsir ayat tidak betul, lalu akhirnya akibatnya Tuhan Yesus saja mengunjungi orang mati kok, ya kan? Nah, jadi bukan maksud ayat itu seperti itu, ya, tapi karena pengertian yang terbatas. Nah, ini harus ingat dua hal. Begini, kita ini kaki masih injak di bumi, tapi mata mesti mengarah ke surga. Kebanyakan orang ini hanya injak di bumi, mata di bumi, lupa memandang ke surga. Tapi ada yang mau memandang ke surga, saya lupa beribu kaki masih di bumi. Nah, ini mesti seimbang, bahwa sementara mata kita diarahkan ke surga, kita sadar bahwa kita ini masih ada dalam dunia ini, hidup dengan masyarakat, hidup dengan tetangga, hidup dengan saudara, dan lain sebagainya. Maka harus vertikal ke atas juga jalan, horizontal ini juga jalan. Ada yang bilang salib itu bukan hanya satu tiang vertikal, satu tiang horizontal. Artinya itu membawa kita berurusan dengan Tuhan Allah, tapi juga harus ada urusan yang sesama. Yang hanya satu saja. Kalau satu saja kita pinjam. Ya, begitu ya. Ya Bapak ya.
Saya tambah saja. Ada teman-teman hamba Tuhan, ketika kita sakit, kita pilih Tuhan untuk menyembuhkan kita dalam doa. Dia bilang dulu, saya berdoa kepada Tuhan mau baru saya ini. Ini ketemu di lapangan Pak. Jadi kalau orang sakit, kita tolong untuk berdoa, kita bilang saya berdoa tanya Tuhan dulu. Kalau Tuhan mau baru saya pilih. Dari saya bilang siadanya kalau kena bapak punya istri sakit, tanya Tuhan dulu. Dari ini tambahan saya. Ya, memang bagus sedikit-sedikit tanya Tuhan. Hanya begini, kita mesti ingat juga bahwa Tuhan ini sudah kasih Alkitab, kasih kita pikiran, supaya kita juga bisa memutuskan sesuatu dengan pikiran yang dicerahkan firman. Saya kasih contoh ini. Ada orang mau ini usaha. Terus dia cerita sama saya, dia mau usahakan, belum tahu usaha apa. Jadi kita ada tanya Tuhan, berdoa tanya Tuhan, Tuhan bilang jual makanan. Setelah itu mau jual makanan apa? Kita tanya Tuhan dulu. Nasi goreng kah, nasi kuning kah, bakso kah? Akhirnya berdoa. Dia berdoa tanya Tuhan, Tuhan bilang jual bakso. Nah, tapi dia tanya Tuhan ini jual bakso sapi, kok bakso babi? Tanya Tuhan lagi. Tanya Tuhan lagi. Lalu Tuhan bilang, oh Tuhan bilang bakso telur. Nah, habis itu tanya Tuhan lagi, ini pakai telur ayam, kok telur puyuh? Ya, tanya Tuhan lagi. Ya. Setelah Tuhan bilang, oh telur puyuh. Habis itu bilang, ini warung mau buka di mana? Nah, tanya Tuhan lagi. Tuhan bilang buka di Polresta. Nah, akhirnya mau buka di Polresta, pakai bakso, daging, bakso, telur puyuh, dibuka Polresta. Baru berdiri kira-kira 2 bulan orang datang busuk semua. Dan akhirnya semua yang jual bubar semua. Saya bilang, lu tanya Tuhan kemana kok bisa begitu? Sebenarnya kan Tuhan kasih kita juga akal, ya kan? Kita bisa menilai bahwa di mana saya mesti dirikan warung saya. Oh, harus di tempat-tempat di mana yang strategis. Kedua, sekarang orang ini lagi suka apa? Oh, orang ini lagi suka makan daging babi. Oh, saya bisa menggunakan pikiran saya. Karena pikiran itu dari Tuhan, jangan pikiranmu diangkat dari setan. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan juga segenap akal budimu. Berarti akal budi dipakai juga. Nah sekarang coba pikir, masa kita mau berdoa, saya kira-kira Tuhan berkenan tidak kita berdoa. Sudah pasti Tuhan tidak akan keberatan kalau kita berdoa kasih orang. Nah maka masa berdoa saya mesti tanya Tuhan. Hari Minggu kita mau pikir aja nih Bapak, kita tanya Tuhan dulu. Kalau kita boleh pikir aja atau tidak. Kita mau kasih persepuluhan, kita tanya Tuhan dulu. Ini boleh tidak? Apa yang Tuhan sudah perintahkan di dalam Alkitab, lakukan. Tidak sedikit-sedikit pakai tanya Tuhan terus. Padahal Tuhan sudah nyatakan itu dalam kitab suci. Ini kan ibarat kasih orang namanya pelayanan. Nah kalau kita mau melayani Tuhan, melayani sesama, kita tanya Tuhan, Tuhan ini melayani atau tidak? Melayani atau tidak? Nah, nanti Tuhan akan baca di Alkitab sesuatu kalau tanya Tuhan terus. Nah, jadi itu praktek-praktek yang kebanyakan kita hadapi di lapangan. Karena apa yang Bapak tanya itu ya saya alami, karena kita orang persatuan doa sama-sama. Saya sudah persatuan doa dari tahun 1993. Saya kasih berdiri di persatuan doa di Sapuruma dari tahun 1993 sampai hari. Jadi segala macam yang aneh-aneh tentang persekutuan doa juga, ya saya tahu banyak juga. Nah, tapi saya seleksi supaya di dalam persekutuan doa saya kita terima yang baik, yang benar. Tapi yang aneh-aneh yang rasanya menyimpang, ya sudah. Saya pun Bapak mata sakit mata. Ini baru doain nama Tuhan bilang, ini titi, ini telur, putih telur, taruh di biji mata. Wih, bahaya nih mah. Satu lagi bilang begini, oh ini yang serang Bapak mata ini dewa matahari. Jadi, pas dia kasih air di periuk tanah satu, suruh taruh di luar tiap pagi, itu mesti minum itu air, tapi boleh minum biasa, mesti ambil itu air baru menghadap matahari begini baru minum. Saya bilang ini kayaknya kayak jalan dulu. Ya, ini bukan kayak jalan betul, ini kayak jalan dulu. Tak usah ikut orang begitu. Ya, kita berdoa, kita pergi dokter. Karena Tuhan juga bisa pakai dokter untuk memberikan kesembuhan. Jangan anti dokter, kebanyakan orang persatuan doa yang aneh-aneh anti dokter. Nah, saya pergi urusan orang mati. Kenapa? Karena ini anak sakit demam berdarah. Mau pergi dokter, tanya Tuhan, dan Tuhan bilang tak usah. Nah, takut justru sekarang lari pergi dokter. Kalau sampai dokter kemana?
Orang Tuhan. Nah itu yang begitu-begitu yang kita sering hadapi Bapak ya. Yang di sini sebenarnya adalah kita juga penglihatan Tuhan bisa kasih, tapi harus semuanya kembali pada Alkitab. Kita lihat, kalau kita perintahkan ya Tuhan sudah pasti perintah itu lakukan. Tidak sering-sering kita tanya Tuhan, padahal Tuhan sudah di Alkitab. Sudah Bapak? Masih ada lagi ya. Ada satu hal yang kami boleh lagi. Biasanya kalau orang sakit minta bantuan, istilah buka tutup. Jadi buka tutup itu dia tentukan memang angka. Jadi bukan kita isi uang sekian, isi kasih masuk dalam amplop baru berdoa. Nanti setelah sudah sembuh tutup dan dia tentukan memang angka. Jadi saya tidak tahu ini ada rasa apa. Wih, kalau menurut saya itu tidak betul itu. Ya, itu sesat itu. Ya, tidak ada aturan dari mana untuk pakai buka tutup Alkitab seperti itu. Ya, makanya saya bilang itu gejalanya lebih kepada gejala perdukunan daripada. Ya, karena tak usah heran kalau saya tak pakai Alkitab. Kalau saya pernah coba Yesus itu dia pakai Alkitab. Dia bilang terjun dari hubungan baik Allah sebab ada tertulis mengenai engkau. Itu dia kutip dari mana? Dia kutip dari Mazmur itu. Ya, tapi dia pelintir. Waktu setan datang goda Harun itu dia pakai firman Tuhan. Tentulah Tuhan Allah berfirman. Ya. Jadi kalau setan pakai firman itu biasa. Jadi kalau dukun pakai Alkitab itu biasa. Jadi yang penting kita jangan biasa. Wih Bapak itu Alkitab ini pasti dari Tuhan. Hati-hati. Tadi Pak Pendeta bilang apa? Iblis juga menyamar. Nah, jadi kita mesti hati-hati deh. Ajar. Ya. Sudah Bapak? Sudah kita sudah. Nah, Mama berikan kesempatan ya. Tadi sudah sama sini. Ya, Mama tanya sudah kan kita buat saya takut ketinggalan pesawat. Mama mau tanya, silakan. Kan yang ada video satu saya jadi yang pertama saya mau singgung bahwa ada banyak hamba Tuhan yang sibuk melayani, ya sibuk melayani tapi tanpa pengetahuan itu salah. Tapi yang kami dapat dalam pelayanan yang Tuhan pakai itu hanya orang buta huruf. Ya. Ya. Yang Tuhan pakai itu paling banyak itu orang buta huruf. Oke. Nah, sekarang pertanyaannya, yang paling utama itu pengetahuan atau pelayanan? Itu yang pertama. Yang kedua, mau ikut perintah Tuhan atau mau ikut perintah manusia? Itu yang kedua. Yang ketiga, tadi berbicara tentang bahasa roh. Bahasa roh itu pengetahuan atau karunia Tuhan. Itu saja. Terima kasih. Ya. Tuhan pakai orang buta huruf. Bisa? Tuhan Maha Kuasa. Orang tidak bisa baca juga Tuhan mau bisa bilang dia baca. Bisa. Tapi apakah Tuhan bisa pakai orang berpengetahuan? Bisa juga. Orang yang pendeta tidak sekolah. Nah karena Simon Petrus dipakai oleh Tuhan dengan teman-temannya. Mereka hanya nelayan yang pendidikan rendah. Tapi luar biasa kan Tuhan bisa pakai mereka kan? Petrus berkhotbah 3.000 orang bertobat ya. Ada seorang teolog dari Filipina namanya Gratin Sen, dia bilang Petrus satu kali berkhotbah 3.000 orang bertobat. Pendeta sekarang 3.000 kali khotbah belum tentu satu orang bertobat. Petrus itu cuma nelayan pendidikan rendah, Tuhan bisa pakai. Tapi ada satu orang pintar yang Tuhan pakai luar biasa juga. Siapa? Paulus itu jangan main-main, itu orang pintar itu, ahli Taurat itu. Ahli Taurat, dia juga dididik di bawah pimpinan guru yang namanya Gamaliel. Lalu dia pernah mengajar di ruang kuliah Tiranus. Berarti dia itu dosen tamu itu. Kasih kuliah, dia belajar filsafat. Karena itu dia di dalam Kisah Para Rasul, dia bisa debat dengan ahli-ahli filsafat dari golongan Epikuros dan Stoa. Hebat.
Nah sekarang begini, Petrus dipakai Tuhan, maka dia bisa tulis Alkitab, surat Petrus kan? Berapa surat? Ya? Sama dengan Injil Markus. Injil Markus bukan Petrus yang tulis, tapi Petrus itu Markus yang tulis, tapi Petrus ada di balik Markus. Perhatikan itu. Makanya kadang-kadang Injil Markus ini orang sebut sebagai Injil Petrus. Jacob van Bruggen ketika dia menulis tafsiran Injil Markus, dia punya buku judulnya adalah Tafsiran Injil Petrus. Padahal yang dia maksud adalah Injil Markus, karena Markus menulis Injilnya di bawah tangan Petrus. Hanya berapa surat? Tapi coba lihat Paulus. Roma, Korintus, Roma 1, Korintus 2, Korintus, Galatia, Efesus, Filipi, Kolose, dan terus banyak itu. Ya, banyak. Berarti Tuhan bisa pakai orang yang tak berpengetahuan atau orang bodoh. Tapi Tuhan bisa pakai orang pintar juga, berpendidikan. Nah, tapi begini, kalau orang kurang pendidikan, Tuhan bisa pakai dia, tapi Tuhan pakai dia pada kapasitas yang terbatas. Tapi kalau orang misalnya dia berpengetahuan dan dia memang orang takut Tuhan, Tuhan bisa pakai dia lebih hebat lagi dalam kapasitasnya luar biasa. Saya ini tadi saya bilang ya, saya orang berdoa doa. Saya berkhotbah itu kelas 2 SMP saya sudah bisa khotbah. Lalu kelas 1 SMA saya sudah khotbah KKR. Nah karena kelas 1 SMA, terus 2 SMA, kelas 3 SMA saya sudah khotbah KKR. Saya membawa bilang lebih sekolah teologi, saya sudah mau. Makanya saya bapak sama mama. Saya bilang, betul apa saya sekolah teologi ya? Oh, saya sudah bisa khotbah lebih bagus dan banyak wanita. Lalu saya bapak marah dia begini, lu pergi kuliah. Nanti orang bilang Pak Solo tidak bisa sekolah di Padang. Akhirnya saya marah dengan bapak saya berangkat kuliah ke Malang sana. Dan saya bilang begini, ingat ya, saya berangkat sekolah ini hanya supaya orang yang ngomong bapak pun nama. Bila bapak tidak bisa sekolah. Akhirnya saya berangkat sekolah. Dan sampai sana baru saya berdamai dengan bapak. Tapi hari ini saya pikir, wih, seandainya dulu saya tidak sekolah, mungkin Tuhan tidak akan pakai saya seperti sekarang. Saya diundang di kampus-kampus untuk khotbah. Ya, tadi malam saya cerita bagaimana saya berdebat lawan ini ustaz-ustaz yang Islam. Kalau saya tidak belajar, Tuhan tidak akan pakai saya seperti ini. Berarti Tuhan bisa pakai orang tak berpengetahuan, Tuhan bisa pakai orang berpengetahuan, dua-dua. Nah, seandainya saudara bisa pilih, saya tidak berpengetahuan, Tuhan bisa pakai. Saya berpengetahuan, Tuhan bisa pakai. Kira-kira pilih mana? Ya? Kalau bisa berpengetahuan kan bagus. Tapi ingat satu hal, Tuhan bisa pakai orang bodoh. Tapi Tuhan tidak bisa pakai itu orang bodoh 10 tahun ke depan dia masih bodoh. 30 tahun ke depan dia masih bodoh. Tidak. Tuhan pakai orang bodoh, tapi dia akan didik orang bodoh itu sampai bisa jadi pintar. Petrus itu orang nelayan biasa, tapi setelah 3 tahun ikut Tuhan, wih, luar biasa kan? Berarti Petrus orang bodoh, tapi tidak tetap jadi bodoh. Karena apa? Karena dia mau belajar. Banyak orang bodoh dipakai Tuhan, tapi setiap puas dengan dia bodoh, tidak mau belajar. Ingat, sungguh-sungguh tanpa pengertian bahaya. Mama, mari buka Amsal 19. Ya, Amsal 19 ayat 2. Coba baca. Mama yang baca. Amsal 19 ayat 2. 19 ayat 2. Tanpa pengetahuan kerajinan pun tidak baik. Orang yang tergesa-gesa akan salah langkah. Nah, tanpa pengetahuan kerajinan pun tidak baik. Rupanya ini orang rajin sekali, tapi tidak ada pengetahuan. Nah, ini nanti apa? Salah langkah dia. Salah langkah artinya dia keluar jalur. Keluar jalur artinya tersesat. Ya kan? Nah, kalau begitu, rajin itu perlu, tapi mesti tanpa pengetahuan. Sekarang ini ada dua ekstrem. Ekstrem pertama, ada orang-orang yang rajin tapi tidak ada pengetahuan, tapi rajin sekali. Tapi sebaliknya ada orang-orang yang pengetahuan banyak tapi pemalas. Lebih rusak lagi kalau tidak ada pengetahuan lagi, pemalas lah.
Tapi kalau kita itu ada kerajinan, ada pengetahuan, Tuhan pakai kita yang luar biasa. Ya, Tuhan pakai kita yang luar biasa. Karena itu kita mesti mengisi diri dengan pengetahuan. Dengan cara apa? Ya belajar Alkitab, ya kan? Kalau ada seminar kita ikut seperti ini, ada penjelasan firman Tuhan, ada khotbah-khotbah di radio kita ikut, beli ini buku-buku rohani kita baca, itu semua menjadi isi bagi kita supaya kita ini. Jadi pertanyaan kedua tadi, mana lebih penting? Apa? Pelayanan atau pengetahuan itu. Pelayanan atau pengetahuan, dua-dua mesti sama-sama jalan. Saya tanya mama, mana lebih penting, kaki kiri atau kaki kanan? Ya dua-dua. Ya kan? Karena kalau pakai satu pasti pincang, ya kan? Pasti pincang. Jadi mana yang penting, pelayanan atau pengetahuan? Dua-dua sama penting. Ya. Sedikit, air sedikit dulu, sebat pancingan baru keluar. Lo bilang begitu bahasa lo, lu tunggu sampai Tuhan kasih lu bicara, tidak ada. Lu mesti pancing duluan. Nah pancing ini karena mana cara pancing? Ada beberapa teori. Satu bilang begini, teori satu bilang begini. Pertama adalah ucapkanlah kata haleluya, makin lama makin cepat dan makin kabur. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jadi makin cepat makin kabur. Haleluya, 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 haleluya. Ah, itu teori pertama. Teori kedua adalah pakai halala. Teori ketiga bilang begini, ucapkan kata apa saja asal kau tidak mengerti. Karena kalau kau mengerti berarti otakmu mesti jalan, Roh Kudus tidak bisa pakai. Jadi ucapan yang tidak mengerti, batu kayu meja kursi, mengerti? Kalau begitu jangan pakai. Batu kayu meja kursi itu kan kita mengerti. Coba omong satu kata yang kau tidak mengerti. Coba apa? Sebutkan satu kata yang kau tidak mengerti. Pohon, yang mengerti. Pohon. Coba yang tidak mengerti. Wow, ya kan? Tidak mengerti kan? Nah satu terus sudah. Tidak bisa, Mama. Ini karunia. Karunia ini langsung dari Tuhan. Itu kisah pasal 2, cuma murid-murid tidak pernah belajar itu bahasa yang lain. Tapi tiba-tiba karena mujizat Roh Kudus, murid-murid tiba-tiba berbicara dalam bahasa-bahasa lain tanpa pernah dipelajari sebelumnya. Ya kan? Untuk kepentingan pemberitaan Injil. Pendeta Stephen Tong itu pernah KKR ke Rusia. Orang semua tidak ada yang mengerti bahasa Inggris. Dong hanya tahu bahasa Rusia. Karena komunis berkuasa, jadi bukan kebaktian di gereja, dong kebaktian di gua-gua bawah tanah. Orang kumpul banyak orang Rusia, tapi sudah ada yang mengerti bahasa Inggris, sudah ada yang mengerti, dong hanya Rusia. Maka pendeta Stephen Tong mau khotbah pakai penerjemah. Dia khotbah dalam bahasa Inggris, diterjemahkan ke bahasa Rusia. Hari pertama KKR, hari kedua KKR, hari ketiga kebaktian semua jalan. Tunggu ini penerjemah mana? Sudah datang, cari tahu pintu komunis, tangkap dia. Sekarang mau ke mana? Sekarang semua khotbah. Ini pendeta hanya bisa bahasa Inggris, tidak bisa bahasa Rusia. Pendengar hanya bisa bahasa Rusia, tidak bisa bahasa Inggris. Akhirnya dia berdoa sudah. Tuhan, ini sukar mana ini? Beta sontarong bahasa, sontar beta bahasa, tapi jadilah kehendakmu. Dia naik, dia lipat pakai bahasa Inggris. Dia hantam pakai bahasa Inggris, tapi anehnya ini orang semua. Lihat dari raut wajah mengerti. Habis itu dong pegang tangan Bapak Tua dengan Bapak Tua, Bapak. Kalau tahu Bapak bisa bahasa Rusia, apa kata Bapak penerjemah dari hari pertama? Berarti Bapak Tua sikat pakai bahasa Inggris. Orang dengar di sana dan mungkin nyanyi bahasa Rusia. Itu kan mujizat. Apa yang saya pelajari? Nah, kalau begitu, itu karunia tidak boleh dipelajari.
Tapi ada karunia yang berkaitan dengan bakat, itu mesti diasah. Misalnya ada orang karunia mengajar, itu ada kaitan dengan bakat. Macam saya ini, saya punya bapak guru, saya punya mama guru. Dulu sebelum saya bertobat juga saya bisa mengajar. Ini berarti saya punya bakat mengajar. Tapi begitu saya percaya kepada Yesus, bakat ini diserahkan, lalu menjadi karunia yang Tuhan pakai, sehingga saya bisa mengajar firman Allah yang baik. Kalau saya mengajar, mana ngerti? Berarti ini karunia yang ada kaitan dengan bakat. Yang model begini saya mesti asah. Orang bakat menyanyi, ya kan? Nah waktu dia persembahkan bakatnya pada Tuhan, kita bilang, wih, Bapak itu main tua karunia menyanyi luar biasa, ya kan? Bukan berarti dia sudah latihan, mesti latihan. Itu kalau kaitan dengan bakat. Tapi kalau tidak kaitan dengan bakat, jangan latihan. Sama kayak kesembuhan ilahi, kita mau latihan bikin kesembuhan. Latihan bikin kesembuhan itu rusak, karena apa? Kita bikin rekayasa, ya kan? Bahasa roh, kesembuhan, mujizat itu supranatural, tidak bisa kasih latihan. Tapi misalnya mengajar, menyanyi, main musik, nah itu ada kaitan dengan bakat, itu harus latihan. Tidak mungkin ini pemain musik kayak tiba-tiba saya roh turun dari surga di les kunci D, kunci C, ya mesti latihan juga, ya kan? Nah, begitu ya, cukup saya Bang Noel, ya. Lain kali kalau kita sama ya. Atau kalau ada yang mau bertanya, nah pertanyaan sudah nanti yang lain jawab, saya permisi dokter saya nanti terlambat pesawat ya.